Bullies, ¿cómo están? Bienvenidos a mi canal. Hoy voy a hacer mi colección de squishies. Yo tengo 29, pero se me olvidaron algunos en la casa de mi mamá y estoy en la casa de mi abuela, así que no se los voy a poder mostrar todos. Y les quiero decir antes, no es por presumir de la colección de squishies, ¿sí? Comencemos. Este fue mi primer squishy, que fue un unicornio. En serio es bien squishy este. Tuve suerte de que no me tocaran primero el primer squishy de los squishies duros. Es súper squishy, lo que pasa es que es defectuoso. Fue mi primer squishy. Defecto. Ahí este cuerno parece un diente. Ahí. Bueno, por todos lados, ¿no? Y ahí, Bueno, y es súper squishy. Todavía tiene un olor y es re lindo. Bueno, a mí me encanta y me encanta en serio. Es uno de mis favoritos, aunque esté todo rojo. Acá tengo a esta fresa, que no tiene tanto olor, pero está bonita. No es tan squishy, o sea, sube rápido, ¿ves? Esto es un poco squishy, la frutilla no tanto. Es uno de los más grandes que tengo. Valió medio barato. Es re linda y este es su único defecto, por suerte, ¿no? Después tengo esta piña, que una amiga me la había roto acá, pero yo la pegué con un pegamento. Igual esto siempre fue medio duro. Miren. Es muy squishy, aunque esté sucia. Es muy squishy y me encanta. Cuando fui a comprar, cuando vi los squishy, estaba la frutilla y ese. Yo quería la piña, pero como estaba medio ahí fallada, dije, bueno, me llevo la frutilla. Y después cuando volví, quise comprar la piña. Después tengo que es un sushi, un gatito en un sushi. Y ahí creo que es un tomate. Miren, la cara me vino defectuosa. Ahí también defectuosa. Y allá abajo creo que me vino defectuoso también. Bueno, esto está defectos ahí. Son defectos muy pequeños, no se notan tanto. O sea, no me los tomo tanto. No es tan squishy, pero me gusta. Y antes era mi favorito porque era como un pancito. Yo le decía pancito porque tenía mucha textura. Después tengo a la hija frutilla, que está bien linda. Y esta es más squishy, tiene más textura, pero los defectos son así, súper de lo grande. Son así de súper grandes. Son así súper grandes, así los defectos. Bueno, igual es muy squishy, me encanta. Tiene un buen olor, así que está bien linda. Ven, es squishy. Es textura. Tiene mucha textura, eso sí. Bueno, después tengo este helado de unicornios. O sea, es de todos los colores, por eso creo que es de unicornio. O sea, sería como menta, limón, fresa y frambuesa. O sea, me encanta que sea como bajando los colores de los tonos. Está re lindo, me encanta. Y bueno, miren, tiene todos los talles y es como re suavecito. Es como copo de nieve
Y miren, es súper squishy. Es muy squishy para mí. Después tengo estas papas fritas. Que es súper suavecito y textuoso. Pero están listos para ver los defectos. Oh my gosh, ¿no? Tiene muchos defectos, es horrible. Pero al menos no se rompió. O sea, sigue con vida. O sea, no se rompió literario. No se partió por la mitad. Todavía no se partió por la mitad. Yo si esta papa frita se me llega a partir de la mitad, me muero. Bueno, ahora les voy a mostrar uno que me vino con las papas fritas, que no es tan lindo, pero bueno. Miren. Esto se rompió ahí, le pegó un pedacito de squishy y de telita. Miren, ahí le pegó un pedacito de squishy y telita. Después tiene ahí pintado y allá abajo no está tan bien, pero es bien textuoso y es súper squishy. No tiene olor. Después tengo este que tiene olor a frutas para mí. Frutas. Es mi favorito, aunque sea chiquito. Y es un helado de fresa con un lacito y esta cara súper kawaii. Un helado de limón con esa cara súper kawaii. Y el conito tiene súper olor y es súper lindo y textuoso. A mí me encanta. Y vieron unos bien gigantes, pero no pudieron comprar ese porque el gigante acá en Argentina no se vende. Después tengo este pancito azul, que creo que no tiene defectos, no, para nada. Es muy squishy y es textuoso, así como áspero. Es así, un pancito común y corriente. El gemelo pancito amarillo es así, súper squishy. Así es áspero y ahí tiene el defecto. Ah, y el otro ahí también tiene el defecto. Bueno, y este está bien pintado, no tiene nada, ¿no? Siguiente squish. Tengo este pancito también, que es así súper chulo, súper textuoso. Es áspero y es de un emoji, pero en naranja. Es así, squishy. Y este sí tiene llavero, o sea, está re nuevo, o sea, tiene llavero. Después tengo este, que fue uno de los terceros squishy. Y acá creo que tengo 18 y los otros ya los tengo en mi casa. Miren, es como re lindo. Es así. Era un squishy delish, pero se le fue la carita. Y este sí está defectuoso, como veis, así. Y o sea, defecto, súper defecto, es un súper defecto, pero sí que está bien squishy, ya, a mí me gusta. Después tengo este macaron, que es así, súper squishy. Es muy lento y me encanta, es muy lindo así, rosita. Bueno, tengo un platanito, es este, así re lindo. Y bueno, no tiene olor, me gusta, igual. ¡Ay, que se me está acabando el tiempo! Después tengo esta pizza común y corriente. Fue el segundo, así que está roto ahí, ignórenlo. Me quedan pocos. Después tengo este melocotón común, no tiene olor. Esta manzana, que ahí abajo tiene esto,
que la tengo repetida, así que la voy a tener que dibujar a la otra alguna carita kawaii. Esta piña. Y por último, estos popcorns. Espero que les haya gustado el video. Si les gustó, suscribirse, den like. Y por favor, síganme. Yo los quiero mucho, bullies. Los quiero mucho, bullies. Y si tú eres un bully, da like. Lo que les quiero decir es que voy a hacer algunas cosas. O sea, voy a un slime. Y lo voy a dar por sorteo con un squishy de papel. Es que si te suscribís, podés ganar. Vos déjame en los comentarios si participas y en dónde vivís. Y lo que sí, no sé cómo entregarlo por correo. Así que, bueno, les voy a pedir que no se enojen, pero necesito que vivan en Argentina para entregárselo. Y bueno, por favor, dar like. Bueno, bullies, los quiero mucho y los espero en el próximo video. No olviden que los amo, como tanto amo este lado. Es súper lindo. Y si ustedes me aman, den corazones. Chao.